C'est plein là-dedans, je peux pas voir s'il est là. On va rentrer, viens. Alors, y a personne pour servir? Du rhum! Et dégagez-moi le pont! J'aimerais bien que l'un de vous, messieurs, me le ramène. Et maintenant, de l'ordre dans la cale. Sinon, vous allez faire connaissance avec Long John Silver. T'as vu, c'est un homme, il l'a eu. Mais où vous croyez-vous, Long John Silver? Ici, c'est moi qui commande, hein? Et j'ai pas besoin de couteau pour me faire obéir. C'est bon pour les gens mal éduqués. Je tiens aux bonnes manières. Tenez-vous le pour dit. Pourquoi es-tu si mauvaise avec moi, Victorine? Je me suis conduit comme un vrai gentleman, j'aurais plutôt droit à tes remerciements. Un gentleman! Oh, la figure pleine de graisse. Le menton comme un porc-épi. Ah oui, il est joli. Et vous prenez le large avant que je me mette en colère. Bien, madame. Le squelette, je les connais, ils sont de l'équipage de Mendoza. Attrapez-les, bougre d'empoté! Il vaut mieux que tu ne te mêles pas de cette affaire. Mais c'est Ben Perch, tu te souviens? C'est lui qui nous a trahis, ce fils de garce. Achève-le donc, c'est tout ce qu'il mérite. Quoi? Mettez-le sur cette table, vous autres, et avec ménagement. Allez, aidez-moi. Ah, comme c'est triste de te voir là en si piteuse condition, mon vieux Perche. Long John, je suis venu t'apprendre une nouvelle importante pour toi. Faites-lui boire un peu de rhum pour lui éclaircir la voix avant qu'il ne crève. Sors-nous ton compliment, petit. Nous étions au large de Portobello, à bord du brick Espoir de Bristol, quand Mendoza nous a... El Toro. Oui. Il a tué tous ceux qui essayaient de combattre. Et il a capturé la fille du gouverneur Strong. Il ne la rendra que contre rançon. En quoi le sort de la fille du gouverneur Strong nous importe-t-il? Ça sent la trahison à plein nez. Ouais. À quel prix Mendoza t'a-t-il laissé la vie sauve? Ah, emmenez-le et qu'il aille crever ailleurs. À bord, il y avait un gamin, Jim Hawkins. Jim Hawkins? Ce mousse que j'avais emmené avec moi dans l'île au trésor. Oui, et il parlait de toi qui voulait l'entendre. Mais il a disparu quand... Quoi? Il a été tué par Mendoza? Je n'en sais rien. Vite, faites quelque chose! Je veux savoir la suite. Maintenant, tu n'en tireras plus rien. Paix sur lui. Chassez la colère de vos poitrines. Car ce pauvre pêcheur égaré est allé se présenter à notre vieux chef, le capitaine Flint. Et il ne nous appartient plus dorénavant de porter un jugement sur cet homme. Il comparaît maintenant face à face
avec le vieux Flint au tribunal de la flibuste. Et le moment est arrivé pour ce misérable d'avouer tous ses forfaits. Amen. On les a rejoints sur la plage, mais ils ont réussi à réembarquer. Oui, à bord du canot qui l'a amené à terre. Et ils ont filé droit sur le Cordoba, le brick de Mendoza. Bougre imbécile. Quant à lui, faites-le vivement disparaître. J'ai dit vivement, allons. Oh, osez nous envoyer ces espions jusqu'ici. Ah, si jamais ce sale métèque de Mendoza me tombe sous la main, je lui tords le cou comme un vulgaire poulet. Hé, tu écoutes aux portes, toi, quand je ne t'y reprenne pas ou je te coupe les oreilles. Ça sent mauvais ici. Il est temps de se remettre à la voile. Eh oui, reprendre le large. Mais sur quel navire? Nous sommes là comme des moules collés sur un rocher. Nous n'avons même pas un vulgaire sabot. Moi, je sais ce que je ferais si j'étais capitaine. Oui. Oh. M'emparer du premier navire marchand qui relâche ici. 2, apparier en pleine nuit et filer vers l'île au trésor. Tu n'as pas le courage de le faire, tu n'as qu'à laisser ta place à un autre. Oui, donne le plan que tu as et l'emplacement pour du trésor est marqué. Vous valez moins que de la crotte de baleine. Crois-tu que les vigies de Mendoza ne surveillent pas les parages? Et puis espères-tu imposer silence à ces canons? Et tu sais où est exactement le trésor? Ah, et il se voit déjà capitaine. Fort bien, puisque vous êtes tous si malins, débrouillez-vous tout seul. Et tiens, voici le plan. $1 million de livres en or. Qui tombe là? Retire donc tes sales pattes, tu vas tout déchirer. Mais où est dans le médaillon? La carte dit que le chemin du trésor est indiqué par une gravure sur un médaillon. Oui, alors? Et c'est lui qui l'a, ce médaillon, c'est lui. Et le médaillon, je ne l'ai pas, et pour savoir où il est, je deviendrai plutôt cul-de-jatte. En attendant, puisque je suis indigne de commander, je rends mes galons. Et je vais de ce pas chez son Excellence le gouverneur. Il nous cache quelque chose. Taisez-vous donc, la certainement une idée pour aller avec lui. Je vais avec toi. Il est inutile, à présent, que tu risques ta tête en même temps que la mienne. Ah, il n'y a pas de raison que l'équipage et le chef ne courent pas les mêmes dangers. Hein? Halte là! Qui vit? Long John Silver et ses compagnons. Nous sommes venus dire 2 mots à son Excellence le gouverneur Strong. Silver? Je ne connais pas. Qui êtes-vous? Je suis tout bonnement John Silver. Eh bien, je vous somme tout bonnement de prendre de large. Assez discuté, allez, entrons. Un peu de tenue, mon cher. Nous n'aurions jamais osé déranger monsieur le gouverneur si lui-même ne nous avait fixé rendez-vous pour ce soir. Un rendez-vous? Vite, les gars, le gouverneur va s'impatienter. Ce Mendoza, je vais le réduire à merci et lui faire maudire le jour où il a jeté l'ancre devant Portobello. Demain, nous lui donnons la chasse. À vos ordres, Excellence. Bandit, gibier de potence. Il saura combien il en coûte de me défier. Lui et tous les pirates qui infestent cette côte. On ne verra plus qu'une marque de sang à l'endroit où mouille son navire. Mais mon ami, notre fille Elisabeth est entre ses mains. Il est capable de la tuer. Mais non. Ce mécréant aura compris que je suis résolu à ne rien céder. John Silver, à votre service. Qui vous a laissé entrer? Vos gardes, Excellence. Dès que je leur ai expliqué l'urgence de ma visite, ces braves gens se sont courtoisement écartés. Sortez d'ici. Je vous en demande bien pardon. Ainsi d'ailleurs qu'à votre belle et charmante dame. Dehors, pouilleux. Ne t'a-t-on jamais appris qu'on doit se baigner avant de se présenter devant un puissant seigneur? Il me semble que l'air est plus léger depuis qu'il est sorti. Sortez vous aussi avant que je ne vous fasse fouetter. Hors d'ici, schnappant. Vous tireriez l'épée contre un pauvre infirme qui est venu vous donner des nouvelles de votre fille et dont le seul but est de vous aider? Puisqu'il s'agit d'Elisabeth, écoutez-le, Henri. Veuillez pardonner mon audace, mais je ne puis m'empêcher de vous dire qu'il est rare de voir tant de sagesse chez une dame aussi belle que vous. Trêve d'insolence. Parlez, mon ami. C'est la haine que j'ai pour Mendoza et tous ces brigandages qui me poussent à vous offrir mes services.
Foutaise, j'ai 3 navires dans le port et 10 fois plus de boulets qu'il n'en faut pour couler le plus bravache des boucaniers. Bravache, croyez-vous. Ne vous laissez pas abuser par ses beaux atours, ni par son plumage. Il a peut-être l'aspect d'un pan, mais il a le cœur aussi féroce que celui d'un vautour. Et si les boulets de vos canons crevaient le flanc de son vaisseau, El Toro ne serait pas seul à devenir la proie des requins. Il entraînerait aussi votre enfant. Henri, cet homme a raison. Mais connaissant l'oiseau comme je le connais, peut-être pourrais-je lui tendre un piège et sauver votre fille. Henri, je vous en conjure, sauvez Elisabeth. Mendoza exige que 1000 souverains d'or soient déposés sur la plage de la Pointe du Doigt brisé demain avant le coucher du soleil. La somme devra être enfouie dans le sable en un point marqué d'un piquet. Il ne devra y avoir personne lorsqu'il viendra la chercher. Faute de quoi, ma fille sera égorgée. Ah, soyez sûr qu'il est capable de lui couper la gorge. L'usage de la force serait pire que tout. Mais je connais un moyen. Lequel? C'est que ce soit moi qui aille personnellement porter vos 1000 souverains. Et moi, il me considère comme un confrère. Ses manières de parler. Et je pense pouvoir le convaincre. Soyez sans crainte, vous reverrez votre petite. Oh, Dieu vous entende. Et vous, qu'est-ce que vous en retirerez? La satisfaction du devoir accompli, Excellence. Et voici mon projet. Dès qu'il appareillera, j'allumerai des signaux sur la plage. S'il fait voile sur le nord, un seul feu. Et 2 feux si c'est vers le sud. Muni de cette information, vous lui donnerez la chasse avec vos 3 vaisseaux et bang en pleine flottaison. Très joli, mais quelle garantie me donnez-vous, Long John? Excellence, vous avez la parole de Long John Silver. Excellence, il y a du bon dans la ruse qu'il a imaginée. On peut toujours le faire surveiller de près. Je vous en prie, Henri. Je vous en prie. Fort bien, Silver, je n'ai d'ailleurs pas le choix. Mais je vous préviens, si ce projet cache la moindre trahison, je vous livrerai au bourreau. Votre très humble et nouveau serviteur se montrera loyal et fidèle dès que les 1000 souverains d'or sont dans sa poche. No, Mendoza. It ain't natural for El Toro not to be here himself when gold be the prize. Bide here a while till I gives the signal. Here she be, Billy, the cove. Billy Bowlegs, I'll be blowed. What do you want? Them gold sovereigns. To pay for the life of the governor's little daughter. I've come to fetch her. No thanks you'll be getting from Mendoza, what's sworn to take your hide. My advice to you is, turn back. By your actions ashore, 'twould seem you and Mendoza were not of a mind to share this here ransom gold with your shipmates. Devil burn you, you one-legged squid. I'll heave it to the shark. Ain't you forgetting, Mr. Bowlegs? I'm now captain here. Clap on sail and look sharp about it. I'll be saving my gabbin for El Toro. Ha ha! Good evening to we all.
Quite a reunion. And the gentleman from the Cask and Anchor. It warms this old heart, it does, to meet up with you all again. Cut him down to the deck! Alto! My compliments to ye, El Toro. This is better than I had ever hoped for. Put aside that petty pinking thing. Do if I didn't hold the trump card, I'd be deliver myself into your hands. Son of a blundering ox, what did you do? You may well ask. I'd be most interested to tell your crew what your trusted partner were proposing to do with that there treasure when I just happened to come across him and them two poor, now dead seamen he took ashore. You filthy pig, you'll be shot. Clap him an iron. Begging your pardon, El Toro, but if you and your crew were to know the true details, would be working the plank for Mr. Bowlegs. I'll kill you! I'll kill you! He was going to... Throw him in chains. I need no suggestions from scum like you. See ya, Blade. I've come to finish this piddling deal. You, the governor's runner. I have the gold. How one small sack of coins can blind a man to real fortunes ashore be beyond me. What fortunes ashore? One thing at a time, El Toro. First, you fetch the governor's little girl. Then give me a boat to shore. And look sharp about it. You filthy dog! While you stand on the deck of my ship, you won't snap your tongue like that. Let's hear him out. Nay, I'll be gone. No. We will go to my cabin. And most welcome. I hear the good ship Ope of Bristol carried some fine kegs in her hold. See. And little else. Une autre bouteille, El Toro. Ma langue n'est pas encore assez déliée pour que je te livre mes projets. Enrique! Enrique, où es-tu encore? Bandit! Fainéant! Je te ferai enchaîner dans la cale! Non pas de garçon de cabine pour un capitaine de ton importance. J'en ai bien un gamin que j'ai trouvé à bord de l'Espoir de Bristol. Mais il est tellement idiot que le fouet et les punitions ne lui font rien comprendre à cette bourrique. Il est 1000 fois plus têtu qu'une mule. Je finirai par les jeter aux poissons. Oh, à ta place, je ne m'en embarrasserai pas plus longtemps. En repartant, je le déposerai à terre, si tu veux. Touram! Viens, amène-nous cet imbécile, les garçons de cabine. Si, capitaine. Et maintenant que tu as usé et abusé de mon hospitalité, j'aimerais savoir comment tu me revaudras ça, hein? Je suppose que ta langue est assez déliée. J'ai promis à cette bourrique d'excellence de te faire tomber dans un piège et de lui prêter mon appui. Dès que sa chère petite fille aura été débarquée saine et sauve, j'allumerai plusieurs signaux sur la plage. Un feu pour dire que tu fais voile au nord et 2 si c'est au sud. Tu crois que tu vas vivre assez longtemps? Laisse-moi t'expliquer. Mon plan est d'expédier ce cher gouverneur vers le sud, pendant que toi et moi, nous irons vers le nord, où nous attendent les entrepôts de la douane de Sa Majesté. Oh, you have not changed, Long John Silver. You are still a man of clever scheme. Fortune rides the shoulders of them what skills. Oh, vas-tu avancer? Lâchez-moi! Petite vermine! Oui, lâchez-moi! Tiens! Fais ton service, vaurien!
clumsy little bungler, you. Huh? You young varlet, why'll break you with these insolent ways? Out with him before I skin him. Kill me, you. Cabin boys, none of them be any good. I remember one we had when I sailed with Flint. We noticed he was reeling more than the ship was. The crew were bribing him to tap the casks. He'd taken a fancy to the rum himself, the young... Dis, c'est aussi comme ça que tu dresses les femmes, Long John. La manière forte, là, le seul moyen. Mais ne parlons plus de ça. Donne-moi un canot et sitôt à terre, j'allume les signaux. Dis aux hommes d'armer les baleinières, Enrique. Si, capitaine. Double blow for this governor pig. First he loses his daughter, then he loses his warehouse. For better to take the young'un ashore. No soldier would dare to fire in the direction of the governor's little girl. Oh, Long John, mi amigo, your mother must have been a witch. Tais-toi, morveux. Écoute-moi, confie-le-moi. Tu vois, on dirait qu'il est fait tout exprès pour que je m'appuie. Nous ferions bien de nous dépêcher. Adelante. Drop behind. Ha, Jim. 'Tis good to feel your shoulder beneath my hand again. 'Tis a long time since Treasure Island. What's the matter, lad? Cat got your tongue? You're still a pirate. Pirate, says you. Why, even with only 5 toes, I'd cut and rip if it weren't for the little girl. How can we save her? Long John moves in mysterious ways, which you'll soon be seeing. There's something glistening around your neck, lad. Oh, it's just a medallion. Squire Trelawney gave it to me. You mean it harks back to our days on Treasure Island? Do it have writing on it? Etchings a sort? Yes. Let me see it, matey. I'll cover it well with my hands so the moon won't strike a glint from it. What are you up to? I was resting a bit to catch me breath. Move ahead where I can keep an eye on you. Aye. J'apprécie ta loyauté, Long John. Je t'en serai reconnaissant jusqu'au jour de ta mort. Au fait, j'ai le regret de t'informer que ces jours, c'est aujourd'hui. C'est ainsi que tu récompenses un loyal compagnon? Le taureau n'a pas de compagnon. Je vais mêler ton sang à celui de cette précieuse petite poulette et au sien.
de Borgne. Silver, laisse-le-moi. Laisse ce matamor et ses acolytes retourner à leur bord les mains vides. Eh oui. Ainsi, tu as décidé de garder le produit de notre expédition pour toi seul, hein? Là, tu fais des progrès, le taureau. Et tu me laisses partir pour que j'emmène les soupçons avec moi, car si on me trouvait étendu là, c'est toi qu'on accuserait. Eh bien, tu as mis le temps à comprendre. Je te promets une chose, Long John Silver. Si jamais tu t'aventures à ma portée, je te mets à rôtir sur le lit de Bresse. Ah, tu me mets l'eau à la bouche, rien que d'en parler. Débarrassez-moi de lui. Et le taureau, es-tu bien sûr que tu n'oublies rien? Les 1000 souverains d'or. Écoute, Borgne, vous allez prendre des chariots, entasser dedans ce butin et conduire le tout à Porto d'Espagne, où vous attendrez mes ordres. Moi, j'échangerai cela contre un navire armé. Ah! Attention! Tous ces barils sont remplis d'alcool. Mais nous devons le vendre et non le boire, hein? Si un de vous en boit seulement un quart de goutte, il aura affaire à moi. Et maintenant, allons voir ce cher gouverneur. Pendant la bataille, Monsieur Silver s'est arrangé pour que nous puissions nous enfuir. La canaille, c'est bien un tour de sa façon. Monsieur Hawkins a tiré son couteau et m'a sauvé la vie. C'est bien, mon garçon. Ah, ça fait plaisir de retrouver ces deux gamins sains et saufs. C'est à ce jeune homme qu'en revient tout le mérite. Et il s'est battu comme un tigre. Je savais bien que je pouvais te faire confiance. Oui. Oh, excellent. J'étais justement en train d'expliquer que sans votre intervention, nous ne serions sûrement pas ici. Disons que nous avons tous été héroïques. Et hélas, je vous apporte de tristes nouvelles, Excellence. Mendoza s'est joué de moi. Il a mis vos entrepôts à sac. L'entrepôt mis à sac? Ça, la canaille a fait place nette. Mais il y avait une fortune là-dedans. Ah, sans doute. Mais j'ai fait en sorte qu'il ne puisse pas repartir avec la rançon. Silver, si j'en crois ce qu'on m'a dit de vous, vous n'êtes pas homme à négliger vos intérêts aussi. Lorsque je fais quelque chose, c'est uniquement sous la dictée de ma conscience. Et aucune somme d'argent au monde ne saurait payer cela. Néanmoins, j'ose demander une petite faveur à votre Excellence. Silver, elle vous est accordée d'avance. Eh bien, je me suis attaché à ce garçon. Et si on me le confiait, j'en serais vraiment très heureux. Et toi, serais-tu content? Oh oui. S'il s'agissait de pardonner l'une de vos scélératesses de vous donner de l'or ou les meilleures bouteilles de ma cave, soyez certain que je le ferais d'un cœur léger. Mais en tant que gouverneur placé sous votre garde un jeune homme de qualité, je ne saurais vous l'accorder. Oh, j'en serais si heureux. Oui, je sais. À votre âge, je jouais aux bandits de grand chemin et aux corsaires. Mais je suis responsable de votre avenir et de votre éducation. Tout ce que je puis faire, c'est vous autoriser à rendre visite à ce garçon jusqu'à ce qu'il embarque sur le prochain navire en partance pour l'Angleterre. Il y en a un qui lève l'ancre après-demain sous les ordres du capitaine MacDougall. Le Chardon, si je ne m'abuse. Il faudra donc qu'après-demain, je quitte cette île? Oui, et vous serez sous bonne garde. Mes meilleurs vaisseaux vous escorteront. Ah, ça me fera mal au cœur de voir partir ce jeune homme. Mais tiens, en souvenir de moi, c'est une dent de requin, prise sur un requin vivant. Tu n'as qu'à passer dedans un cordon et l'accrocher à ton cou. Tiens. Et toi, tu n'as pas un petit souvenir à remettre à Long John? Monsieur Hawkins. Mademoiselle Elisabeth? J'aimerais que vous acceptiez ce petit cadeau en humble gage de ma reconnaissance. Ce sera désormais mon bien le plus cher. On retourne? Ah, comme c'est joli. Voilà une petite babiole qui me plairait bien. Allons, mes enfants, ce n'est pas Noël, et il commence à se faire tard. Bonsoir, Monsieur Silver. Je ne croirai plus ce qu'on raconte, sauf si l'on me dit de vous que vous êtes un homme d'honneur et de grand cœur.
C'est trop, merci, madame. À votre santé, Silver. À la vôtre et bien du bonheur. Il est minuit et tout est calme. Well, in what bilge hole have you been dicing this night? And don't be talking back. What a disgraceful looking sight you are. From sun up to sunset, not a sight nor sign of you or your scurvy crew. Have you taken to drinking in other swill pots? Look at the cut of you. Look at the cut of you. Dirt stains on your clothes as though you've been fighting like an ordinary gamecock and rolling in the alleys. Why, the smell of your loan is enough to wrinkle the noses of pigs. Belay, purity. Belay, indeed. You're not talking to low sailor hands, and don't threaten to clap me in irons or I'll bash you over the head. You be not captain of this inn. Stoking his appetite with me cooking, quenching his thirst with me rum. And have you talked back to me? Never. I tell you, Long John. Oh, my. Oh, why, it'd be beautiful. Oh, Long John, you love a bird. Thinking about your purity every minute of the waking day. Would it be too much to ask for a small noggin of rum? Rum? Treachery lurks in your hull at every turn. Bless your heart. Milk! I've been poisoned. Go on, drink it down. I've too harrowing a tale to tell for milk. And what have you been up to this day? I've done duty for His Excellency, Governor Strong. Oh, indeed, now. In service for His Excellency. Aye. Mendoza, he had the governor's little daughter, Elle, for ransom. And 'twas I in person what set her free. The port upon my breath were drunk with His Excellency not 15 minutes past. Well, now, at Government House? Aye. And I've been invited back when I choose to see an old friend of mine who be harboured there. Jim Hawkins of Treasure Island. Jim Hawkins? Aye. He, too, were aboard the Opa Bristol. Well, bless me. The lad be here. The very same lad you've been telling me so much about. Oh, I'd love to see him. My very thought, to bring him to your side. He'd be like a son to you. Yes, indeed. As I've always wanted. Will you be bringing the lad here? Well, no. We've run afoul a diplomatic reef. Yes, and who scuttled our plans? Governor Strong himself. Well, he be a wise man. That's why he be governor. Arr. Are you such a fool as to expect him to send a lad of quality, to follow in the footsteps of an adventurer with no roots? Now, have you ever thought of settling down? Settling down? Anchored at my time of life? Aye, you always were a good cook. And to own half a place as respectable as the Cask and Anchor might influence the governor. And in that way, he might grant you custody of your little shipmate. Oh, no doubt the governor thinks it only proper that the poor lad should have a mother and father. Belay now. Oh, well, now I'll be making arrangements with the Reverend Monaster in the morning. And this'll be right pretty to wear to the wedding. My pretty bird, I wouldn't be wearing that around just yet. All right. I'll be saving it for our first anniversary. Oh, Lord. Oh.
So you robbed the king's warehouse. You did, eh? You handless scum. Belt of ears, you be. Come along. Steady, lad. It be your old shipmate, Long John. What are you doing here? That medallion. What do you know about it? Nothing. Why? It be a counterpart to a map I found in the sea chest I took away from Treasure Island. It points the way to more of Flint's gold still buried there. 900,000 pounds. 900,000 pounds? Aye, lad. Belonging rightfully to you and me. And as soon as a ship be found, we're sailing back to claim it. Governor Strong will give us a ship. No, I've made arrangements this very day to buy my own. When do we leave, Long John? You come tomorrow to the Cask and Anchor Tavern, but tell no one a word of our plans. You can trust me. That be Iron Hand who's standing watch. I'd best be off. Now, give me that medallion. Ahoy there. The guards are chasing your friend. Quick, get down while they're gone. Here, fetch a sheet, lad, and lower me away. Quick now. Here, tie it round there. The medallion. Here, quick, lad, the medallion. I'll bring it tomorrow to the Cask and Anchor. Give me that medallion. We're partners. You blasted wharf rat. Mutiny, will he? You get what Flint gave to hands what went against him. Them that died were the lucky ones. You dirty pirate! Are you hurt? Strike me, you're a smart one. Smart as paint, I always said. Good night, Pa. Good night, Long John. Staying home these nights, Bert, huh? Johnny, you're looking well. Good morning, Luke. Oh. Thief? Now, Purity, that weren't nice. I were only trying to get a drop of rum for a friend of mine who had a bad night. A very close friend it must be. Come along now. Take your borny looks out of my hand. Allez, a bar. What? Hold your fire. Blow your rum bubbles into this. You'll be sobering up, you will. So that after the wedding, we can ask the governor for custody of the lad without shame. Belay the swab. Indeed. Rum, give me rum. After the wedding. Prada, what are you? Oh. Good morning, gentlemen. Oh, well, may I be of service to you? I'm searching for a man with one leg and another with one eye. They're the leaders of the cutthroats that sacked this man's plantation. We know they are here. Bring them out. Oh, a man with one leg and a man with one eye. Here. We've crossed paths before. Oh, now you gentlemen seem a little hot and excited. Permit me to buy your morning glass of ale. Here, you wenches. Give me my crutch. There now. You must be feeling better, I'm sure. Thank you for the ale, man. If those heathens should come in here, I want you to let me know.
Oh, indeed, and I will, Sergeant. You heard what the sergeant said. If you or your scurvy mate Pat show your faces on the street, they'll clap you in jail. Now upstairs, I say, and get clean. Where are you going? I've arrangements to make with the Reverend Monaster. We've a wedding to go to. Our wedding. Mind you put the padlock on the rum, and no matter what Captain Silver's orders, he gets milk. And fetch me some rum. Milk, supper weaklings. Relay your cackle. D'après votre aspect, je présume que vous êtes un marin. Comme il est réconfortant de voir un marin qui boit du lait et non du rhum. Je n'ai jamais porté le plus petit verre de rhum à mes lèvres, ni autorisé personne de mon équipage à en boire. Vous avez un navire? Je suis le capitaine John McDougall. Je suis très honoré. Asseyez-vous à ma table. J'ai entendu souvent parler de votre brick, un rude voilier. En tout cas, il est placé sous la protection du Seigneur. Seulement, mon équipage est très réduit. Les 2 tiers ont le scorbut et j'ai dû les laisser à terre. On m'a dit que je trouverais peut-être des hommes à enrôler. J'ai peur qu'il n'y ait pas grand-chose. Il ne reste plus en ville un seul marin digne de ce nom. Triste situation que la mienne. Je suis commissionné par le gouverneur, je dois ramener du fret en Angleterre, et je n'ai que la moitié d'une bordée. Et ça pourrait peut-être s'arranger. Les plantations ont du monde. Des paysans. Oh, bien sûr, mais honnête et facile à mener. Aussi, vous ne tarderez pas à être satisfait de ces hommes. Que voulez-vous que je fasse de laboureur sur un navire? La question n'est pas que ces gens vous plaisent. Ce qui compte d'abord, c'est d'appareiller. Vous croyez pouvoir me les procurer? Vous n'avez qu'à amener 2 bonnes baleinières et en moins d'1 heure, vous aurez vos hommes. Le Seigneur a envoyé à ma rencontre un de ses messagers. Ah, ben. Courez, capitaine, et envoyez vos chaloupes. Très bien. Mauvaise nouvelle. Tu n'as pas encore assez bu? Du lait? Je me suis pas échappé pour ça. Où est le convoi? Hein? On a été pris, les autres sont en prison. En prison? Il faut les délivrer. Tu vas prendre une charrette, un rouleau de cordage, et voilà ce que tu vas faire. Je viendrai bientôt vous chercher, monsieur Hawkins. Merci, mademoiselle Elisabeth. Et dites bien des choses de ma part au capitaine Silver. Je n'y manquerai pas. Excuse-moi de t'avoir traité de pirate. Tu peux me tendre le médaillon, je suis quand même fâché.
Pourtant, vous m'aviez dit que nous étions compagnons. Je te pardonne quand même, compagnon. Là, viens t'asseoir, là, à côté de Long John. Voilà, j'ai commandé pour toi du bon lait. Rafraîchis-toi, Jim. Oh, merci. Vous ne m'avez toujours pas dit quelles étaient vos intentions? Ah, nous en reparlerons à bord puisque le gouverneur te renvoie en Angleterre. Alors vous repartez aussi? Eh oui. Hier au soir, c'est toi qui m'as ouvert les yeux. Aussitôt débarqué là-bas, j'irai me livrer à la justice, celle de Sa Majesté, qui me jugera. Si elle veut bien m'acquitter, nous mettrons de nouveau le cap sur l'île au trésor, hein? Oh, je suis fière de vous, Long John. Monsieur Trelawney vous défendra. Il vous sauvera. Je vous en donne ma parole. Brave petit cœur. La tête de mort et le pendu sont face à face. Et nous y sommes, Jim. Donne ton pouce. Nous jurons par ce sang de ne jamais souffler un mot de nos projets, même sous la torture. Oh, Aristide, tu seras le témoin de notre pacte. Et maintenant, dépêche-toi de faire tes adieux au gouverneur. Dans 1 heure, la marée sera haute et nous lèverons l'ancre. Salut, capitaine. Eh ben, avancez, qu'est-ce que vous attendez? Ah, je suis bien sûr qu'aucune mariée n'a jamais eu d'aussi beaux atours. Allez, portez tout ça dans ma chambre et gare à vous si vous n'en prenez pas un soin. Attends, laisse ça tranquille. Je vais m'en occuper moi-même. Et toi, Long John, ne me dis rien. C'est lui. Eh oui, c'est bien Jim Hawkins. Il y a longtemps qu'on t'attendait, mon petit gars. Tout ce que tu m'en as dit est loin de valoir ce que je vois. Il est gentil, hein. Et tu sais, nous sommes compagnons, lui et moi. J'étais sûr qu'en le voyant, tu l'aimerais autant que ton enfant. Ah, je te garantis que tu seras heureux à Portobello. Bientôt, tu iras à l'école où tu auras pour amis tout ce qu'il y a de mieux, des petits messieurs aussi gentils que toi. Mais... Oui, il n'y a pas de mais. Ne t'imagine pas que tu vas retourner en Angleterre. Le capitaine Silver et moi savons ce qui vaut le mieux pour ton bien. Mais mon retour est décidé? Eh bien, cela reste à voir, et pour cela aussi, tu peux me faire confiance. Nous t'apprendrons beaucoup de choses, et tu nous en apprendras aussi en retour. Hein, Long John? Ah là, tu en as aussi à nous apprendre, Jim. La voiture du gouverneur pour Monsieur Hawkins. Oh, ben ça par exemple. Pourquoi est-il si pressé, le gouverneur? Enfin, ne faisons pas attendre mademoiselle Elisabeth. Au revoir, mademoiselle Pinker. Oh, non, appelle-moi Victorine. À bientôt. Quel dommage. C'est le gosse le plus charmant que je connaisse. Je crois que je pourrais vivre encore 100 ans. Je ne serai jamais aussi heureuse qu'en ce moment. Look, Long John, I'm a bride. Aye! Now, the Reverend will be here within the hour to discuss the ceremony. And remember what the sergeant said. You don't dare show your face on the streets. Tu m'as tendu un piège. Sache que je me marierai quand ça me plaira. Voilà, oh. Salut, mon général. Manger son pain sec. Attends. Celle-là, elle a plus d'années que nous deux réunis. Du vieux rhum. Eh ben, tu vois, quoi que ça me fende le cœur, c'est pour toi si tu me laisses parler à mes amis qui moisissent à l'intérieur. Mais on n'a pas le droit de parler aux prisonniers. Une si bonne bouteille, si c'est pas un malheur. Grand-père. Dan. Tenez. Amarrez ça solidement au barreau, là. Attention à l'appareillage. Larguez les amarres! Allez, hop!
Ce soir, je me marie avec un vieux bandit. Ce soir, je me marie avec un vieux bandit. Ce soir, je me marie. Ah, j'arrive, mon révérend père. C'est pas le pasteur, c'est Gros d'Acier. Eh ben, entre. T'as la prétention de venir comme ça au mariage? Silver et les autres s'apprêtent à embarquer. Ah oui? Eh ben, c'est ce qu'on va voir. Me faire ça à moi! Ah, mon révérend père, suivez-nous vite! Alors, montez! Montez! Mais montez donc, voyons! Montez! Allez, Gros d'Acier, du nez! Maintenant, aidez-moi au moins! Donnez-les! Allez, mais non, bourrique! Mais qu'est-ce qui s'est passé? C'est le borgne, le second de Long John qui m'a assommé. Ah, cherchez-les, ils doivent être sur le port. Au revoir, Gilles. Au revoir. Le soleil est déjà haut et j'ai toujours personne. Allons, capitaine, un peu de patience. Soyez bien sûr que le rate d'embarquer est aussi grande que la vôtre. Ah. Voilà votre équipage. Ils ont un air qui me semble pas très catholique. Attention! Place! Place! Écoutez, c'est pas le moment de tergiverser. Voici vos marins ainsi que votre cuisinier. Alors rien ne vous empêche plus d'appareiller. Et sans perdre une minute. Allez, moi je mousquet. Halte au nom de Sa Majesté. Halte, touche-t-il! C'est moi que ça regarde! Long John, reviens! Reviens! Tu ne m'échapperas pas, sale pirate! Je te poursuivrai, tu ne t'en tireras pas comme ça! Long John! Reviens! Reviens! C'est pas fort! It bears Silver's crew. More sail. Let's fly topsail! It's a man of war! Hard to starboard! It's an ambush. We shall lose them in Skeleton Reef and sail for Socorro Island. Move lively now! It is strange indeed to have the guns of a man-of-war firing on our side. It took you, lad, to bring the light into my black heart. 'Tis a good feeling knowing I'll be going back to England to save my name. Here, we'd best get to our duties as honest seamen. Going back to execution, Doc. He'd swing in the air. And us with him. But he told us we were bound for Treasure Island. He's off. Have a feeling Captain Silver will change McDougal's course. Ah, c'est bon de sentir de nouveau le roulis d'un navire. Et d'être ensemble. Eh, alors dépêche-toi de servir notre brave capitaine. Et tâche d'être bien poli. Il faut que toi et moi lui fassions une bonne impression dès le premier soir. Tu as raison. Allez, et fais bien attention. Long John. Ah, tu mangeras tout à l'heure. Le capitaine est servi d'abord, l'équipage ensuite. Ce qui nous tord le ventre, ce n'est pas le besoin de manger, mais de savoir quelle route fait ce sacré navire, mille tonnerres. Oui, on a besoin de savoir, Long John. On va pas se laisser emmener en Angleterre pour y être pendu. You stupid squids.
Can't you see with Mendoza playing ducks and drakes with that man of war, now be our chance to take over this here craft? And so we thank you, Lord. Que votre main, Seigneur, sanctifie ce repas et veuille nous bénir. Amen. Bon Dieu de sacré petit imbécile, qu'est-ce que tu as fait du sel? Je l'ai oublié, je vais en chercher tout de suite. Il y a qu'à lui sauter dessus et lui couper le cou d'une oreille à l'autre. Et après, on le jettera au requin. Il y a longtemps que je n'ai pas entendu le bruit d'un corps qui tombe à l'eau. Moi, je trouve qu'on aurait se saisir du capitaine et lui couper sa langue de pasteur. Comme ça, il n'y aurait plus personne pour dire amen. Long John, qu'as-tu décidé? Oh, c'est très simple. Demain matin, quand le timonier piquera 8 heures, je m'approcherai du capitaine et je lui parlerai bien poliment. Dès qu'il m'aura répondu, je m'approcherai un peu plus et je poserai ma main droite sur la rambarde. À ce signal, vous vous lancerez tous à l'attaque. Qu'est-ce que c'est? Tu ne sais pas comment entrer chez le commandant? On frappe à la porte? Il fallait que je vous parle tout de suite. Où est le sel? C'est plus important que le sel. Capitaine, il faut m'écouter. Parle si c'est vraiment important. Vous allez d'abord me jurer solennellement qu'il ne sera fait aucun mal au capitaine Silver. C'est grâce à lui que je suis vivant. Le capitaine Silver, c'est le cuisinier? Promettez-moi qu'il n'y aura pas de sang versé. C'est mon seul ami. Je t'en fais le serment. Long John Silver est un pirate. Et tous les hommes qu'il a fait venir à bord sont des pirates qui parlent de se mutiner. Mutiny? We'll cut them down like wheat. But, Captain, you said there'd been a Bargain, Jamaican. Hold, Verdun. I'll not break faith with the lad. Just when does this mutiny take place, son? Tomorrow noon, sir. When Long John comes to talk to you, he'll put his hand on the companionway railing. That's the signal. Forewarned is forearmed. Remember, you've given your word. Charity shall cover the multitude of sins. New Testament, Peter the 4th, 8th verse. You're a good lad to have told me this. Move among them if you can, as though you didn't know. I'm counting on you to play a part on the side of righteousness. They'll rue the day they ever tried to trifle with one who stands in the Lord's shadow. Aye, Captain. You deal with the pirates, whelp? Have plenty of powder and shot for the pistols. And tonight at 7 bells, when it's dark enough, change course north. If I remember rightly, you never were a man that sickened at the sight of blood. Of course. There's no land on the road to England. Avast. Hola, Jim! Ah, te voilà, où étais-tu? Je t'ai appelé, je t'ai cherché partout. Je suis allé servir le capitaine McDougall. Ah, c'est bien ça. Capitaine, est-ce que je pourrais avoir votre avis? Je vous écoute. Eh bien, il s'agit du menu de ce soir. J'avais envie de faire un bon rôti à souper, un bon petit rôti de porc. C'est inutile, Silver. Vous useriez de votre arme contre moi,
Un pauvre cuisinier? Cuisinier. Vous êtes un pirate. Désarmez ce troupeau de brebis galeuses et parquez-le à fond de cale. Nous avons été trahis. Tiens donc ta langue. Silver, vous allez subir le châtiment réservé aux pirates. Vous connaissez la loi. Apprêtez-vous à expier vos crimes. Non! Vous aviez donné votre parole. Le capitaine MacDougall ne reprend jamais sa parole. Je vais seulement débarquer ces gens dans cette île et ce bandit va partager leur sort. C'est pire que la mort, abandonner ainsi des hommes dans une île déserte. C'est un crime. Puisque tu prends si bien leur parti, tu iras avec eux, sale petite vermine. Pardon, Long John. Si j'avais su ce qu'il voulait faire, je ne lui aurais jamais dévoilé vos projets. J'avais confiance en lui, juré que par la Bible. Les hommes qui savent par cœur les prières de toute la Bible ont quelquefois moins de cœur que bien des mécréants. Mais il y a au moins une chose qui plaide pour toi. J'admire ton honnêteté. On en a assez vu, Foddy. Il aurait mieux valu être mort que de venir échouer ici. Nous sommes dans l'île de Socorro, le repère secret de Mendoza. À la merci de notre ennemi le plus acharné. De l'homme qui a juré de nous faire tous rôtir sur un brasier. Et ça par la faute de Jim. Oh, la paix. Comment la paix? Tu peux toujours le défendre. Ce petit traître mérite d'être puni et il mourra. Oui, parfaitement. Oh, si vous me forcez à me servir de ces pistolets, alors tous les hommes de Mendoza se précipiteront sur vous comme des loups et vous massacreront tous. J'ai une idée qui peut nous sauver. Ouais, toutes les belles paroles n'arrangeront rien cette fois. On dégoûte. Et la nuit ne va pas tarder à tomber. Mendoza et ses hommes vont venir à terre pour festoyer. Ils ne laisseront à bord qu'un ou deux hommes de garde. Nous en profiterons pour mettre le feu à leur camp. Pendant qu'ils combattront les flammes, nous nous emparerons du corps de bas. Qu'est-ce que vous pensez de ce projet? Lequel de nous va incendier le camp? Moi, je vais y aller. Toi, t'es bien trop grand pour pas être vu, même s'il fait nuit noire. Autant envoyer le grand Eric avec une lampe sur la tête. Il faut quelqu'un de petit pour ça. Il faut quelqu'un de petit pour le faire. Pourquoi pas prendre Jim? Juste que non. Alors tu serais assez lâche pour ça? Tu oserais donner le travail d'un homme à un enfant? Ben, j'irai moi-même. Tu ferais plus de tapage qu'un bœuf avec ta patte folle. C'est lui qui nous a mis dans ce pétrin. C'est décidé, j'y vais. C'est le moyen de te racheter. Racheté. Allez, au canot, compagnons, avant que les flammes ne viennent nous éclairer.
Adelante! Aux manœuvres, larguez les voiles, et râpez l'ancre, et mettons le cap sur l'île au trésor. On a défoncé les canaux. Regardez! La marque de Long John Silver. Et m'engage sur la tombe de ma mère à te tuer, Silver. D'une mort si atroce que rien que son souvenir, les hommes les plus féroces sentiront leur sang se glacer dans leurs veines. Compagnon. Je sais ce qui te tracasse et j'ai de la peine à la penser que tu es en colère contre moi. Vous avez combiné cette mutinerie. Pourquoi avez-vous fait ça? J'ai manqué de courage. Et tu ne me vois pas affrontant un tribunal anglais sans un sous-vaillant pour m'offrir le moindre avocaillon. Ah! Alors j'ai pensé, il faut d'abord que tu ailles dans l'île chercher ta part d'or, que tu emploieras à payer un bon défenseur. Si seulement vous pouviez dire vrai. Voilà ce qui te ronge les sangs. Ah, tu vas être content. Oh, là-bas! Bourne! Amenez-moi cette enseigne! Et en vitesse! Je ne veux plus voir ce torchon au-dessus de nos têtes. Désormais, nous sommes des navigateurs, des marins loyaux et honnêtes, prêts à combattre pour la gloire de Sa Majesté. Gilles, va chercher l'union de Jacques. À toi l'honneur. Envoyez les couleurs. Saluez tous, allons saluer. On les a trouvés sur la plage. À boire. À boire. Parle. Tu boiras après. Nous avons essayé de nous défendre. Silver fait voile vers l'île au trésor. El Toro, nous avons fait notre devoir. Si vous saviez vraiment fait votre devoir, vous seriez tué, Silver. Vous avez trahi El Toro. Non. Non, pitié. El Toro. Pitié. À boire. Ça suffit. Emmenez-les qu'on les supprime. À boire. Voilà les sales qu'ils réservent à ceux qui manqueront à leur devoir envers El Toro. El Toro, j'ai soif du sang de ce bandit. Mais il nous a échappé. Non, mi amigo. El Toro sait comment les rattraper. N'oublie pas que les navires de Gomez arrivent bientôt des Barbades. La voilà, notre île. Depuis si longtemps que nous voulions y revenir. Et nous allons y débarquer encore. Toi et moi. Ah ah. Regarde comme elle est belle, notre île, toute verdoyante et paisible, une vraie merveille. Hein, Jim? Si on parlait plutôt du trésor.
Oui, je voudrais voir le Depuis le temps qu'on le cherche. Oh, vous ne pensez qu'à piller. Votre cœur n'est donc pas attendri par le spectacle de tant de beauté. C'est vrai qu'elle est belle. On se croirait au paradis. Il me semble que je ne pourrai plus jamais en repartir. Mettez-vous à l'abri, sous les arbres. Ah oui, elle est belle, Tony le solitaire. Il n'y a qu'à reprendre la mer. J'ai pas envie de mourir comme un chien. On rembarquera pas sans le trésor. Mais le fortin doit toujours exister. Ouais, et c'est solide comme ouvrage. Il était par là. T'as raison. Soyez prêts à tirer et ouvrez l'œil. Direction le fortin. Dépêchez-vous de vous mettre à l'abri. Ah! Hé, Grosjean, rentre-le en vitesse. Préparez les cartouches. Toi, poste-toi ici. Borgne, à cette meurtrière. Toi, surveille la porte. Malédiction. Qui peut être dans cette île? Ah, et qui sait combien ils sont? Ah, le bienvenu dans l'île, Long John Silver. Qui es-tu? Qui m'appelle? Nathaniel Land. Nathaniel? Le canonnier de Flint? Et tu as dit à Monsieur Trelawney et à nous tous qu'il était mort à bord de l'Hispaniola. Je l'ai tué moi-même d'un coup de pistolet, c'est vrai? Je l'ai tué? Pourtant, ça n'est pas un fantôme qui nous tire dessus. Hé, toi, grimpe là-haut et couvre-moi pendant que je parlemente avec lui. Nathaniel! Je te croyais mort! Dieu m'a laissé la vie. Je tiens enfin ma vengeance. Je savais que tu viendrais un jour pour t'emparer du trésor de Flint. C'est une joie pour moi de t'entendre, Nathaniel. Approche, ton ancien compagnon veut te voir. Tu es toujours aussi fourbe. Nous pouvons bien nous aider. Je te propose une association loyale. Jamais, Silver. Les à ma merci. Vous mourrez tous l'un après l'autre. Toi, tu vas le remplacer. Monte là-haut. Pourquoi veux-tu nous tuer? On peut très bien s'entendre. S'entendre. Nous sommes plusieurs qui ne te pardonneront jamais. Nous n'avons pas oublié ta trahison sur l'Hispaniola. Ici, nous sommes en sécurité. Nous avons de la poudre et des armes. Et personne ne nous délogera. Avant peu, c'est lui qui viendra nous supplier, à deux genoux.
Hé, réveille-toi, sale feignant. C'est comme ça que tu montes la garde? Capitaine! Capitaine! Georges est mort, il a un poignard dans le dos. Il est mort! Hein? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? C'est ça que t'appelles découvrir le trésor, hein? Laisse-moi tranquille. Eh ben oui, Silver, je vais te laisser bien tranquille, je pars. Je veux pas crever comme un rat. Et ceux qui volent n'ont qu'à me suivre. N'essayez pas de faire une sortie, Nathaniel vous abattra un par un. Rien ne nous retiendra dans ce trou. Nous sommes pas plus bêtes que toi. Nous saurons nous débrouiller, nous aussi. Réfléchis bien avant. Fermez la porte, rabattez les volets et faites vite des meurtrières. Allons! C'est Nathaniel qui te coupe l'appétit. Oui, j'ai peur. Oh, il cherche à se venger de moi. Il ne touchera pas à un cheveu de ta tête. Je t'en donne ma parole. Nous avons pris une décision, avec les autres. Reprenez vos postes. Ce n'est pas de nous que veut se venger Nathaniel. C'est de toi, et de Jim aussi. Et toutes tes trahisons qui en ont fait un chien enragé. Et nous ne voulons pas mourir pour ça, Silver. Bah, puisque c'est ta peau qui va avoir, t'as qu'à nous remettre le médaillon. Alors, tu veux encore jouer au capitaine, hein, Borgne? C'est le fameux médaillon que vous voulez? Eh bien, vous allez l'avoir, le voilà. Ne tirez pas. Celui-là n'a pas d'arme, il se sauve. Merci, Long John. Ce vieux Nathaniel. Ah oui. Aveugle? Oui. Mais tu sais, j'entends tout. Vous êtes 6. Mendoza se rapproche. Non, 7. On est fait comme des rats tout ce temps que nous sommes. Je pourrais vous sauver tous. Si je le voulais. Eh bien, fais-le. Et je te donne la moitié de ma part du trésor. Si tu nous donnes le moyen de nous faire échapper d'ici. Le trésor. Le trésor. Faisons un marché. Je vous sauve tous si vous me ramenez en Angleterre. Débarquez-moi à la pointe de Cornouailles. Là est l'auberge de Benbow. Je ne voudrais pas mourir avant d'avoir rendu visite à un jeune homme qui s'appelle Jim Hawkins. C'est lui qui m'a rendu aveugle d'un coup de pistolet. Reste où tu es. Qu'est-ce qu'il y a? C'est bon, marché conclu. Mais fais vite. Suivez-moi. Mettre à l'abri. J'irai 500 doublons au premier qui me les ramène. Faites attention au trou. Un de mes compagnons est tombé dedans.
Et j'ai jamais pu lui porter secours, tellement c'est fou. Moi, il me donne froid dans le dos. Ouais. Il voit mieux sans yeux du tout que moi avec un seul. Nathaniel a disparu. Vous le disiez, vous savez bien moi que j'étais en la tête de mort. Si ce sont ces yeux que je vois là, voici sûrement son nez. Et je lis la tête de mort et le pendu sont face à face. Oui, c'est bien ça. Face à face, donc. Dans cette direction. Oh! Je reste pas là, moi je rembarque tout de suite. Mon gredin, puis si tu veux qu'on rembarque, tu ne vois pas que nous touchons au but? Le trésor est par là. Silver, rappelle-toi ta promesse. Le trésor est là. Il est là. Sors-toi de là où je t'ai dit. Away your pork, please. Where's the barbecue? Hey, push away. The goal, I'm on the goal. What are we waiting for? Show us the goal. Hey, the medallion. Where's the treasure? Here, Penny. Follow me. Give us a hand. Down here. Long John! Long John, où êtes-vous? Jim Hawkins. Le trésor. Ah, de l'or venu de tous les pays du monde. Et de l'or, des perles. Enfin, je te tiens, Jim. Tu vas payer. Pas d'issue non plus de ce côté. Il fait noir ici, autant pour toi que pour moi. Tu ne m'échapperas pas. Quand tu ailles, je te rattraperai.
Ses yeux blancs. N'avoir que ses mains pour se guider, tu imagines ce que ça peut être. Ne plus voir le soleil, ni la mer. Se débattre dans la nuit sans fin. Tout ça, tu vas me le payer. Ah, Le trésor, je suis riche. Tiens. Quoi? Tu es fou? Lâche-moi cette arme. Qu'est-ce qui vous prend? Il voulait me voler ma part. La vue du trésor vous a rendu fou? Mais je vous préviens, le premier qui discute, je l'abats d'une balle de ce pistolet. Maintenant, on n'a plus besoin de toi. Nous sommes arrivés ici ensemble et nous repartirons ensemble. Le trésor sera partagé entre nous tous. Et Jim en aura aussi sa part. Où est passé le gosse? Et Nathaniel? On se fout du gosse. On se fout de Nathaniel. Je n'emporterai ni un bijou ni un doublon de cette grotte avant que nous sachions où est passé le petit Jim Hawkins. On dirait qu'il est mort. On ne peut rien en faire. Mort ou vif, il va être le lapin avec lequel y épandrai bientôt ce requin de Silver. Hé, Mendoza! Rends-lui la liberté! Et je me livre! Commence par te montrer, Silver. Long John. Petit, tu es libre maintenant.
Je n'ai pas le droit de vous laisser aller vers eux. Essayons de nous sauver tous les deux, c'est une chance à courir. J'ai donné ma parole à El Toro. Je me rends. Je ne veux pas, ils vont vous tuer. Tu vas obéir, oui ou non? Non, je refuse, je reste leur prisonnier. Ah, tiens. Va-t'en. Allez, va-t'en, retourne avec les autres. Reste là, tais-toi. Hé. Vous allez vous battre? Oui, puisque c'est de l'or qu'ils veulent, eh ben ils vont en avoir. Plus qu'ils en voudraient. Vous êtes fous. Long John est avec eux. Amenez le trésor! Long John, où êtes-vous? Oh, petit. Oh, quel beau feu d'artifice. On les a bien eus. On a bien raison de dire que l'or fait gagner les batailles. Je n'ai pas encore dit mon dernier mot. Si tu as ton mot à dire, moi aussi j'ai le mien. C'est fini, Long John. On a vu les derniers sur la plage. Ceux qui ont pu réembarquer viennent de lever l'ancre. Il n'y en a plus un seul sur l'île. Et celui-là, il faut qu'il y passe aussi. Non, pas encore. Ah, El Toro, tu m'as fait le serment de me tuer en me faisant mourir sur un brasier. C'est toi qui me semble à point pour faire un bon rôti. J'aurais trop peur de m'empoisonner. C'est le soleil qui te rôtira et les vautours te mangeront. This is now a happy day. Long John Silver no more go away. He stay here with get fat and old. Mesdames, nous allons laisser maintenant messieurs voir. Pirate's lot is not a happy one when he's hanging dead. Lève-toi, In the noonday sun. Je vous en prie. Jim Asseyez-vous. Hawkins on Miss Purity. Watch he no more go out to sea. Tenez. All his crew now nice clean. Mon cher Silver, cette petite fête est pour moi une excellente occasion de vous remercier du don si généreux qui va nous permettre de renforcer l'armement de la colonie contre les pirates. En tant qu'honnête citoyen, il me semble, mon cher gouverneur, que je ne pouvais moins faire.
À votre santé, Silver. À la vôtre, excellent. Messieurs, s'il vous plaît, le révérend Père Claude est venu pour unir par les liens du mariage Mademoiselle Pinker et l'honorable Long John Silver. Je veux être le premier à féliciter la mariée. Et moi le second, comme toujours. Très heureux. C'est une mutinerie. Mademoiselle Pinker, c'est moi qui vais avoir le plaisir d'être votre témoin. Excellence, c'est trop d'honneur, je suis confuse, réellement. Si, n'est-ce pas, Long John? Il vient de partir par là, avec le petit Jim. Quoi? Encore?